Mengenal tiga jenis burung kolibri merah atau sepah raja. Kolibri merah atau banyak juga disebut dengan burung sepah raja oleh sebagian orang, sebenarnya memiliki tiga jenis yang berbeda. Dalam video kali ini, saya akan membahasnya secara singkat agar teman-teman bisa paham dan tentunya dapat membedakan di antara ketiga jenis burung sepah raja ini. Ketiga jenis tersebut antara lain kolibri sepah raja, kolibri Jawa, dan kolibri ekor merah. Sepintas, apabila dilihat ketiga jenis burung tersebut sangatlah mirip, baik dari warna dan juga ukuran. Namun, apabila teman-teman perhatikan lebih rinci, ternyata ketiga jenis burung tersebut memiliki perbedaan. Perbedaan yang paling jelas terlihat dari warna dan bentuk bulu metalik di atas kepalanya dan juga warna ekor yang berbeda. Untuk kolibri sepah raja, warna metalik di kepala berwarna biru kehijauan dari ujung paruh sampai ke kepala full blok metalik. Warna bulu di bagian perut burung sepah raja berwarna lebih keabu-abuan dan warna ekor sedikit biru keunguan. Untuk burung kolibri Jawa, bulu metalik di kepala berwarna ungu dengan terdapat dua garis pendek di atas paruh dan blok besar di tengah kepala. Warna bulu di bagian perut lebih putih dan warna ekor terlihat ungu. Ukuran badan kolibri Jawa juga terlihat lebih kecil bila dibandingkan dengan burung sepah raja atau burung kolibri merah. Nah, untuk burung kolibri merah, bulu metalik di atas kepala lebih sedikit dan hanya terdapat dua garis yang sejajar yang berwarna metalik di atas kepala. Ekor burung kolibri merah berwarna merah terang dan berbeda dengan warna ekor jenis burung sepah raja lainnya. Baik burung sepah raja, kolibri Jawa, dan kolibri ekor merah sama-sama memiliki bulu yang berbentuk strip menjalar di bagian bawah paruh atau leher. Ini adalah salah satu ciri dari burung jenis sepah raja. Nah, jadi berbeda ya teman-teman antara ketiga jenis burung sepah raja yang saya bahas tadi. Jadi buat teman-teman jangan sampai salah sebut atau salah dalam membedakan antara ketiga jenis burung sepah raja tersebut. Oke teman-teman, semoga bermanfaat dan dapat menambah pengetahuan kita tentang jenis-jenis burung kolibri sepah raja. Jangan lupa like dan subscribe di channel Lunga Bulang
Bila teman-teman ada kritik, saran, ataupun pertanyaan, bisa tuliskan di kolom komentar. Sampai jumpa. Salam paruh panjang.